Siit tema järel kohe numbrial 94 peaks olema Lauri Malsroos ja kohe ka numbrial 127 Tõnna Palm. Tõnna Palm tuleb nüüd kolmandana siit üles. Nii et igal mehel oma aeg, oma stardiaeg ja oma lõpuaeg siit tulemas on. Ja kõik, kes on lõpetanud, minge sinna seina juurde ka, et pildi ka saab. Siit saab minna seina juurde ja minge tehke pilti seal bänneri juures. No nii, numbrial 73 tuleb Allar Karu. Allar Karu tuleb ja kas oli Jeretsit ka mööda minemas, nii et igal juhul mehi järjest on seda katset võtmas ja lõppu tulemas, nii et oma 2-kilomeetrine on see viimane katse, aga raskusaste on mõnus, kõrgemasse punkti tullakse. Ja siit siis palun lõpetajatel minna siis sinna võistluskeskuse juurde, bänneri seina juurde ja paluksime, et te teeksite seal ka pilte. Nii ja numbrial 73 Allar Karu tuli ka siis kenasti finississe. Ja võtame aplausiga vastu, mehed on 80 km täna ära sõitud. Õnneks on täna ikkagi mõnusad sõitu ka olnud, pool sellest vähemalt on mõnusad olnud, aga kui esiotsast rääkida, siis Kivistik juhtis 7 sekundi. Ja siin on kohe ka kaks järgmist meest tulemas numbrial 41 ja see on Rivo Saarna. Rivo Saarna on tulemas ja Rivo on täna ju väga suurepäraselt sõitud ja nüüd on lõpp minna ka Rival. Opa. Rahvusringhäälingu sporditoimetuse juht on minemas siin ja kohe Rivo selja taga on numbrial 93 peaks olema Erik Aivast. Erik Aivast ja Rivo Saarna tulemas siis sellesse viimasesse katse kõige raskemasse punkti, ehk finissi punkti, nii et Saarna Aivast kahekesi koos ja need mehed on ka üldarvestuses seal üsna tihedalt omavahel koos. Ja kõik, kes on lõpetanud, palun siis minge tehke ka seal selle toetajate bänneri taustal mõned pildid. Rivo, mine pilti tegema. Ja võtame aplausiga vastu. Raske nukk veel võtta ja... Opa. Nii, ja järgmine mees on ronimas ja see on meil Ahto Puu. Ahto Puu on tulemas Veloteki sõit ja Ahto Puu on mees, kes on panustanud ka sellesse sõitu palju. Aga Ahto Puu ka viimaseid meetreid võtmas, nii et suurepärane mehaanik Ahto Puu on tulemas siis nüüd siia finissi poole. Võtame Ahto ka suure aplausiga vastu. Tema siis eile õhtul rääkis, kuidas tuleb oma ratas korras hoida ja mida on tarvis siis teha, et ratas jookseks veel paremini. Opa. Lõpuni. Super. Ja Veloteek on tänasel üritusele kõvast üle alla pannud. Ja sealt on mees ka finississe jõudnud. Ja tervitame siin ja Sigvard Kukk alias Kana on tulemas, spordipartnerid esindab Sigvard Kukk ja Sigvard Kukk tuleb kasuda lõppu väga võimsalt. Nii et viimased meetrid ka Sigvardil võtta ja elame Sigvard Kukkerle ka kaasa. Nii et Sigvard Kukk on hetkel seal 5.-6. kohal sõitmas ja on tulemas nüüd siia finissi poole. Ja see taust on siis nii-öelda toetajate taust seal, kus tuleb ka au tasustamine. Opa, lõpuni! Väga hea! Ja Ivar Uus! 13. Raiko Kimmel! Raiko Kimmel on ka tulemas numbrial 113. Ja siin numbrial 21 Sander Värve. Opa, Sander läks lõpuni.
Sander Värve numbriga 21. Ja Henri Aastav ka siit. Henri tulemas. Opa, opa, opa. Henri läks, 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 läks. Lõpuni. Henri Aastav Kaasik numbral 109 on nüüd siit silla alt kohe paistmas ja üles tulemas. Vähis paneb sooja kui koju kohe. Kell on täpselt kaks saanud. Ja meist on ütleme, et üks 20 sõitjat ehk saab peagi kokku. Ehk 127. Mida? Kodarat. Ei kaasas ei ole. On. Ei ole. Kaks tükki on praegu on seal. Belglastel on kaks. On jah. Ja... Nii ja siit on tulemas numbrial 111. Janno Aksin. Janno on ka hästi täna sõitnud. Opa, opa, Janno. Läks, läks, läks. Janno Aksin. Hawaii Express. Ja siit tuleb Aits Uulimaa, Viko sõitja. Aits Uulimaa numbrial 25 on kohe lähenemas selle viimase etapi finissime. Opa, opa, Aits läks, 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 läks. Ja Viko mees Aits Uulimaa. Väga hea, tuleb, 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 tuleb. Väga hea. Ja kõik lõpetajad siis minge veske ratta ära ennast ära, tehke pilte seal, Tanel on seal juba vastu teid võtmas. Ja Sandri Järel numbrial 125 ja tema meile Romet Puuram. Voorema tsentrumi mees, Voorema tsentrumi rattabaasi mees, Romet Puuram. Op, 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 läks lõpuni, lõpuni. Ja kohe ka Mihkel Naagel, viikingu mees. Nii et Naagel tulemas ka finissi poole. No nii, esimene naine, head sõbrad ja võistluse liider on... Tatjana Tobolina, spordipartnerist. Tatjana on tulemas võistluste liider naiste klassis. On võimsalt sõitnud täna Tatjana Tobolina, spordipartner, kui numbrial 138. No nii, minu protokoll sai siin kohal otsa. Tundub, et mees on ennast viimasel hetkel ära reganud ja kirja pannud, aga igal juhul. Anna minna ainult lõpuni välja, ainult hoogu juurde. Ja naiste võitja on tulemas finisisse. Tatjana Tobolina ja jõuab pärale. Teeme aplaudi. Naiste kiirem. Ja järjekordne mees on tulemas. Kas see oli numbrial 15 Tõnu Juhkam või? Ja vaatame. Opa, opa, lõpp oli välja. Ja on number 19 ja see on Kris Savitski. Opa, op, Kris, lõpp oli välja. Suure pärane hoog on sees ja nüüd ei ole midagi kui lõputõus ka ära ronida siia Suusamäe otsa, tunneli otsa. Ja järgmine mees on ka tulemas finissi poole, tema meil numbriga 107, Priit Laansalu. Op, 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 Priit läks, läks ja jõe lähme singel tema klubiks. Ja siit on tulemas Vallo Mänd. Op, op, Vallo läks, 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 läks lõpuni. Ja Vallo Ärel kohe, kas tundub, et jah, kas naiste teine. Marjan Sulg on tulemas, Marjan Sulg. On igal juhul naiste esik kolmikus sõitmas. Op, op, Marianne, läks, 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 läks. Ja Marianne järel kohe
Svatoslav Orlova. Op, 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 op. Ei ole, ma sõidaks veel. Ja kõik lõpetavad, minge siis rattaid pesema, ennast pesema, sööma. Ja siit on tulemas Robin Kukke. Opa, opa, Robin. Läks, läks, läks. Timmo Jeret, Veloteeki sõitja, okei, kivistik oli siin eespool, aga Jeret on teisel kohal vähemalt kolme katse järel Veloteeki mees. Timmo Jeret on tulemas nüüd seda raskemat osa ja hea publik, elame kaasa. Oma Pärnu mees, Timmo Jeret on tulemas. Oppa, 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 oppa. Ja Stefano Salvatori, welcome to the Ja oli see oma 7 sekundit veel, kui alustas seda viimast etappi, nii et Kert Kivistik on tulemas nüüd lõpupoole. Hawaii Expressi värv esindab see mees ja siit ei ole enam palju tulla Kerdile. Ta 7 sekundit on piisav, et saada Timmo Jereti vastu täna, aga natukene tulla arvatavasti selle 2 kilomeetriga. Ei anna siin enam midagi ära, igal juhul on mees pänal ja võimsa sõidu täna teinud. Ja siit on tulemas numbriga 55, Janar Tiits, hop hop Janar, läks, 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 läks. Opa, numbrit küll ei näe, aga läks, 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 opa, opa, opa. Ja siit on tulemas Harri Veskema. Opa, opa, Harri. Läks, läks, läks lõpuni. Harri Veskema. Opa, opa, Harri. Läks, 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 läks lõpuni. Viko mees. Yeah.
No nii, pane Toomas natuke veel juurde. Läheb. Toomas Luik on tulemas numbri all 114. Ja Vahur Luik, hop, Vahur, lõpuni nüüd minna, läks, numbri all 64, Vahur Luik. Viktor Saaremets, opa Viktor, läks. Oota. Täpselt 4 tundi. Ja Taavi Kõrvitsa, opa Taavi, läks lõpuni, läheb, Taavi jaksab. Ja siit on tulemas numbril 12, Henri Kukke, opa Henri. Ja numbril 118, Martin Linke, opa Martin, läks. Ja Lauri Liina, hop, Lauri! Lauri Liina on tulemas numbril 10. Ja Lauri järel kohe nüüd on hakkab tulema mehi siin kovasti. Lauri järel kohe numbril 90 kaab. Siit üles ronimas Jaanus Maksim. Hop, Jaanus! Läks, Jaanus! Suru! No nii, taamid ka sekkab numbril 34. Agnes Kukka! Hop, Agnes! Võtta ratas. Kõik need, kes tulevad 7 tükki. Nii palju 7 neist. Marko Reismann! Läbi on, jah. Nii palju oli jõudu, aga pedaal tuli lahti. Pop right, läks, right man! Ja Margus Aaltoa tulemas! Opa, lõpuni siit palju ei ole, läks.
No nii, ja Priit Künnapu. Opa, Priit, lõpuni, lõpuni, lõpuni. Läks, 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 läks. Ja läheb Rene, läks, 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 Rene Hein on olemas viimaseid, viimaseid sadu meetreid võtmas ka tema. Ja tema järel kohe tuleb Marek Kotsin. Hoppa, hoppa, Marek, läks, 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 lõpuni, hoppa. Kas see oli lõppu? Jah, see oli mu Opa, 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 läks, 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 läks ja Tanel Toots on tulemas, läks Tanel. Tanel võtab ikka mõnusalt asja, nii nagu kokku lepitud sai. Rahulikult. Rattapesu ootab, süüa saab ka ja juua saab ka, opa, opa, Tanel. Ja kõik head lõpetajad, kes te olete lõpetanud, siis minge tehke pildid ka seal bänneri taustal, et Tanel on seal ja ootab ka teid. Nii et igal juhul, ärge ilma piltid, et ka ära minge ja ega kuhugi kiiret ka ei ole, nii et saate rahulikult võtta. Ja opa, opa mehed, läks, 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 Andrus Lahe, Luminori mees, Andrus Lahe, numbral 14 on tulemas ja tõepoolest Luminor ka selle ürituse peatoete on. Opa, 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 läks, läks mehed, suure pärane, ei ole enam siit palju, annata vara. Opa, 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 opa. Eero Kivikas on tulemas, läks Eero, lõpuni välja. Nüüd on see spordi osa, see viimane etapp on spordi osa, siin tuleb suruda. Opa, opa, Lauri Veenpere, opa, opa, Lauri, läks, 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 läks. Läheb Lauri, väga hea. Kütta, kütta, kütta peale! Tubli! See on finish, või? Jah, aga võib uuesti kohe. Kas teisele ringile, kus kohast läheb? No kui tahate korrale proovida. Näete lihtide vahel. Ja Margo Märtso tulemas. Tuleb, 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 tuleb! Ei, Madis Jõe, numbrial 78. Opa. Madis Jõe, opa, opa, Madis. Läks, läks, läks. Sõidavad alla. Hehehehe.
Ja Erik Valdmaa. Hoppa, hoppa Erik. Läks lõpuni. Erik Valdmaa. Suurepärane. Ei ole palju jäänud siit. Viimased nõksud, Erik. Jaa, super. Sven Vene, Kets Peetri, hoppa. Läks. Ja tema järel on kohe Kalevi Jereta, veloteeki sõitja, hoppa Kalevi. Ja siis Alvar Räägel, hoppa Alvar, super, hea võimalus veel siin ennast proovile panna. No näed, mõnus, hoppa. Alla. Kurat siia maale jõudsid, nüüd alla ei saa enam siis. Ja siit rühkimas lõppu Siim Sisaske. Hoppa Siim, läks lõpuni. Ja siit on tulemas Rainer Vassiljev. Hop, Rainer, läks. Got
kiss. She moves in the wrong way. Lõõtsuta. See pidi olema see kõige õhtsa. Jah, siis see õige läheb pidama paneki põhjuki. Annäed sa, ära! Opa! Vaatan ilusat rada ja laudin sattu. Vaata suuskadega saab hulga lihtsamini üles. Tule selle kamera. On nii või? Tead, ei ole vist. Oleneb libisemisest. Ole viimane lõpp ikka tapab. Now we are
see 5 meetrit ja 3 meetrit. Ära maa juurde! Sa mõkkas. Sa mõkkas. Thank you.
ära. Heroes till the end of the night.
ära saab? Vahepeal sa ei tea. Siis ta tegi lõpu... I can see you looking back.
once I figured it out, you were right here all along. It's like you're my minute. Oh, jess! Vähemalt kohal! Aga viis minutit läks küll üle! Aga tegelikult läks... Aga ma jõudsin kohale! Jaa! Oh! Aga äkki tuks kaamera eest nüüd ära? Ei ole! Oh, seal on kõp! Saab! Mida sa teed oma jalaga? Musti asju uus ja uute autost ei panda! Siuksed! Riided pead ära võtma! Selle peale te ei ole mõtled vist! Rahta või ka alla! No tuleb! Mille eest sa maksid? Selle eest maksidki! Peast tehtud! Ei pea kui taha! Enne kirja ei saa! Nii palju veel natuke! Kella nii pead jõudma! Ma tahan tulla! Näita siis, et tahad! Jutust üks ei piisa! Nii rõõmsalt nägu, pole tükkagi siit läkinud! Väntab nüüd! Tule siia saad, siis tule ruttu! Sa oled ikka vapper, mina tulin maha. Sul on kivid kotis ka või? Tubli, jalgad ristis. Tubli. Alla ma siit küll ei saa. Saab ikka. Sa tulid sõites ülesse, väga tubli. Ma tulin rahulikult, aga ma sõitsin ja jõudsin kohale.